Yeke original hosi ya muganga azwa ala u ta mi byela ta ntumbuluko uzowuzwa mona ke soka ah soka ah soka eh kantseka wena ah soka soka pa wena side yi Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Kambeleshen baba kandaule seba lahle ntumbuluko wabono. Leshen baba kandaule seba lahle ntumbuluko wabono. Leshen baba kandaule seba lahle ntumbuluko wabono. Leshen baba kandaule seba lahle ntumbuluko wabono. Tiko la kampande babo selibitwa mzungu ya mama. Ningo tiko la kampande babo selibitwa mzungu ya mama. Atiko la kankuna eba selibitwa mzungu ya mama. Ningo tiko la kankuna eba selibitwa mzungu ya mama. Jihosita kampande semulahle ntumbuluko wa mweno. Jihosita kankuna semulahle ntumbuluko wa mweno. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Baleka mzungu yako ni mboma ungabhemi na bana yena. Ha nikombela kuyingiseta katsongo ni ta mi byela timhaka ta ntumbuluko wa ka mzungu ya ka mutivi motwa van'wanyani ka n'wina kambe hina hi nga hanya ka swo ka hali masiku laha u kota ku hi mi byela switsongo leswi swi tivaka. A tiko leri baba a li sukela a Liyonde ku ta fika la ka Xokwe a vo yo tsemelana. Kusuka a Liyonde bro ku ta fika la ka Xokwe a li tiko la Nkhavelani hinkwalo. A kusuka ka Xokwe ku ya khoma barrage a li tiko la ka Nkuna lana a tiko hinkwalo leri a li fumiwa hi Makaretani na Nkosi na Mungoni na Mpande na N'watuva na Manjange hinkwavo vanhu lava ka Nkuna. Se ni ta mi byela xitori xa tiko leliya ngo la ka Mzunguye. Mzunguye loyi mi vulavulaka hi yena a nga zanga ve ni tiko ka ndhawu leyi. Mzunguye o va nqulumu ya ka N'watuva a li yena xihoxa nyama xi rhumiwa. A hi yali swa ku muyakisiwa a nga li kuma vito atikweni kambe a nga dli xivongo xa muti ku duma xa yena. Hi ta ku dara example Nkhavelani. Nkhavelani a yakise xipapa a yakisa Xokwe a tlhela a yakisa lwa ku endla nyambi loyi ku ngo hangana. Mavito ya vo ma hanya vanhu kambe ke a va n'wi dlanga ku nyiwa tiko vito li vitana vona. Swi endla njhani tiko la ka Mpande leri li dliwa hi Mzunguya li sala li vitana Mzunguya li nga vitani n'winyi wa lona ke? A problema kidini a swi lunghisani kahle hi ku a barrage i tiko la Makaretani Nkuna. Ala ka Nkosi lava ngo le xikola Nkosi i tiko la Nkosi Nkuna. A ka Mungoni la mi ku vitanaka loko mi la ka Xokwe i tiko la Mungoni Nkuna. A ka N'watuva leyi ka N'watuva Nkuna. Hambi eka Manjange lomu vulavulaka le ka Manjange Nkuna swi endlisa ku yini Mpande ya dliwa tiko hi Mzunguya? Swa biha mani a ni swi twisisi kahle hi ku hi sitentesete a vanhu va Mpande va khupuke na va caciwa hi ndhambi nyaka va vuya va ta kombela administrador Phatima leswaku va lava ndhawu ya ku yaka. A vuya Phatima ku no ku lava ku muyaka la na vula leya ku nga na Mzunguya nyamuntlha. A dlaya vula leswaku vanhu va N'watuva a va hlehli va tlhelela le ka vona ka N'watuva. Va vuya va ya lava ku hi ta hanyisana na vona kwala ka ndhawu yin'we. A vuya Phatima ku e-e a ni swi lavi hikuva mu teka mamundzuku mi va dla tiko mi va fuma ku ve tiko leri la vona ni yakisa lava nga dyi ndhawu. A nomu wa Phatima wu wanga hansi nyamuntlha hi leswi swa humelela. Mpande a dliwe tiko nyamuntlha tiko la ka Nkuna se lama khuvela. A yali mudleneni lowu hosi mara siyani vito la yena li ta sala li bomba hi ku ndhawu leyi ya ka Mpande. Loko mu nga kholi swifuwo swin'wana laha mu khumbuzaka. A sekretari wa ndhawu leyi a li Solomon Nkuna loyi a nga vuya xika ve buloko ku vuya ku khwela baja Sintu Dlamini. A nga tani va ka Mpanda, a nga yanga ya ka lidyelo lelo. Ku na swin'wana vanhu va lani ka tiko leri va kala va nga swi twisisi. Hi loko va ku mamani N'wamahlengezani a ri khosozani la ka Nkuna. E-e, twanani kahle, N'wamahlengezani hayi khosozani la ka Nkuna. N'wamahlengezani i mamani wa Mpande, a li nsati wa bava Makaretani. Makaretani hi yena a nga va rhurhisa ta va veka leya a nyaka lava nga biwa hi ndhambi ko va za va vuya ka lidyela lelo. A vuya loko a file Mpande, n'wana Makaretani uhosi li sale li tekiwa hi N'wamahlengezani, a fuma uhosi la n'wana wa yena. Mamani N'wamahlengezani i wa ka Makamu, a mu swi tivi leswo. Ku na Makupuyani. Makupuyani uhosi a li kumisa leswi. Makupuyani o va boyisa la ka nkosi. Loko nkosi a khomiwa hi mafumelo lawa ya ka yena ya ku va ni loko a vanhu va onhile, o va tshivelela sovori phakathi ka yindlu va orha va khohlolela. Ma vuya Maputukezi ma n'wi khoma a famba. A loko a fambile lowa ku endla nkosi, a hosi li sale na Makupuyani a liya tivanyana xitori xa nkarhi woluya. A va fambisa tiko nkarhi wa ku leha, a nga gcina teka hosi a li siya ni ntukulu wa yena Mcopi n'wana Ntsan'wisani, hi ku hi ye Mcopi a tivanyana swa xikola ka nkarhinyana woluya. Mara ntswalo lwa ku nga se onheka nchumu hi ku tiko li a li mandleni ya ka Nkuna. Mara a tiko leliya la ka Mpande liya a la ha li ka Nkuna hi leswi hi vavaka. Kambe nambe hi swoleswo a hi twi swa ku n'wi mi fanele mi suka switulwini. Fumani vuhosi kambe mi nga khohlwi ntumbuluko wa n'wina. Mu swi tiva muntu bele leswaku Mzungu ya a nga na tiko ntsena o va nqulumu ya ka N'watuva a tiko la ka Mpande. Kambe ka Mzungu ya ku ni mboma, u nga pimi na bana yena. Va le ka Mzungu ya ku ni mboma, u nga pimi na bana yena. Va le ka Mzungu ya ku ni mboma, u nga pimi na bana yena. Va le ka Mzungu ya ku ni mboma, u nga pimi na bana yena.